Ajolo in i Lakwed TV kun an ladit Ben ki wang atyen ni atye ka kelo botwu kwena ma pe winyo mit. Luyak obino i kabedo man ma kilwongo nyinge ni Five Star Garment ka ma in inongo ni mobile money tye ci i cawa ma onongo dong gin gitye ka gware kun giloro kabedo man aye luyak-ki gubino ci gucelo dano ma kilwongo ni Charles ma en aye rwed kakany. Ngo mutimme kikome kakany? Kany eni ka ba an abulo iye wenona en. So gin mutimme en aye wakwongo akwongo ki winyo koko pa muduku nongo acwalo oda mo i Golden Inn kaca. En ma an adugu ni anongo abili dong ogure kany ni kiwacci Laco ni ocito kong obedo opposite ne calo dog gudi ma dong okengo joni okwano cene latic latic acel okato woko man onguko neno nyilo oputo ki ngwec en ladit eno ma dong tye ki bagi ci kicelo cid me acamme ento pe kicelo marac tutwal kicelo mere apaca lakite mo so enoni dong awinyo kitingo kicwalo i ot yat wek laco ci dong wawinyo ripotte diki kit atye kwede en gin ma dong awinyo otimme eno. Mono en kor time kine ka cawa adi? Muduko ni ma acwalo oda ni awinyo i kine ca adek ki dakika 20 kenyo. Ma an in fact ca aryo ki dakika 30 pe o ca adek. Kin muduko ni me acel ki me aryo ni ori ma romo dakika adi? Mwoc pa me acel ki me aryo ni. Gin bene pe ori dakika madwong. Wod kwica pe ori dakika manok, wan watwere ki ngwec. Ento waneno ki mon mogo ducu calo wadonyo i ot. Wadonyo i ot kulu, wacito kaca ka ma dako giketo iye jamine-ni. Jo-ni onongo gitye i wot gin aryo. Ento ngat ma itye ka wot kwede nongo pe ngeyo ni labal. Wacito kunu ci wabedo kunu waloko wadwogo. Kara mito ringo kenyo mito tingo mito cungo kare ca. Ento dong dako moni cang anena laco pire dano en ca en odo. Ento ma kidange kuca ni, Ah! Ngat en laco ma wutye ka wot kwede tye ki munduku. Ci myero tek ineno ngo ma olenge cut. En par ma obedo i nyim otta kany i opposite booster-ni. Myero tek ilenge kuman ki dong boda boda mukene tye bino ci dong dwaro mac acel en par-ni odong kany bene abino bino aneno kikwanyo par-ni kiketo mere box box moni kicoyo iye namba adek en nongo kite abili gire tiyo kwede me investigating kwede en an pe aniang ca an lacat kwena mo ata. Awobi-ni tek ilenge nongo miyo celo awobi-ni. Ci Lubanga bene okwalo bute kony. Richard bene lenge. Ah, onguko lenge tek iwinyo lok pa dako-ni ne we. Onguko lenge o so kicene please. En obino celo cweta lamego-ni. Eh. Ci awinyo jo-ni ocito goyo kwana, ngat ene le mo celo dano-ni olunyo jaket matar, ocibo piny, mucibo jaket apar ocibo en ki nyonyo bene ka wa i nyonyo mo niang ladoge col. So kicibo weng kenyo. Ci dong gin gumedde gicito ka ma gicito iye, ento dong an pe angeyo. Mono dong gin ma pe awinyo awinya eyo. So gin otimme eno. Okay. Yes. Okay, ma nyuto gin ngat ma onongo tye ka kuro en ni gwoko nyo tye ki giwotte mo ma gin tye ka Nen calo gin wot tye, pien mego eno ma kicibo gine, cibo ladoge col i nget gange-ni, awinyo owacci, owacci lawote acel ma en eno mutimo bal-li, mucelo dano-ni, ni owacci, Ah, mission-wa dong otumo, gin nongo waweko kany, ci bene ngat ene tye Acholi. Eh, because mego-ni owinyo leb Acholi i dog joni. Ci dong kenyo dong pe dong awinyo mapol kit ma mego dong omedde ki lok kwede, ni dong owaco mere kit ma joni oloko kwede, kono dong gitye ki transport mo. Of course aranyi kumeno wabiko abika ni olo. Nongo mutoka mo tye ma dong jo otyeko mission gi dok gucito kwede. Yes. So ocelo lawang acel. Lawang acel otor weng otero te gin oweng wa i kom tyet weng oker. Okay. Ento kom licac peke. Eh, ci en oringo bote kwede ni an dong anongo abilo okwanyo gini o. Wa an Wiye onywene. Olga ori Eh, wene itingo latin i cinge. Cac me acel odong Olga tye wa pa Muca. Oringo ocito i cac me aryo ni Olga pe ba. Wange wa tye. To ya, to en dong dwoko dako ni ya. Eh. Dako ni cac me acel oringo wan weng odile i ot kaca. Eh. Cac me aryo en odoko cen. Ineno to ni kebo neko dako aleke. Odugo dok kany. Nubi celo bode ne ni. Nubi celo bode ni wa en pe nubi to ni cac. Kekori cac me acel, cac me acel ki wan oringo. Wadonyo i ot kuca wan weng. I cac me aryo wadugu, wan dong wabino atum kae. Okay. Wan weng wadugu ka to eni dong. En okato ki ka it ruto. Eh, ni nar ka dong wapoto ka. Wile wile mo ba. Angi an acwalo ode gole nin kaca. Kono wan wi pwod oya aya i kenyo. Awinyo awinyo mere ki kuca watye i cere taya ngo an awaco gine taya kuba joni gucany ni taya awaco taya ku en adugu pa pa dong anongo i nyim ota kenyo pa muduku ma abili bino ni. Ci dong kineno nyeri ni. I kare ma layak man dong otyeko yak ma mege ma en tye ka wot ki i gudi, dano mo bene onongo tye ma tye ka wot cocok i ngete. Mego mo dong cito ci dange ka ngec ni, Ngat ma tye ka wot i ngete enoni tye ki muduku, en aye lakwo ma ocito yako kacaine-ni. En dong jali lakwo-ni lokke ki muduku, mito ni ecel dano ma tye ka wot cocok i ngete-ni. Jali dong lenge. Ricac obino ci ocito ci mako cwit ma tye i dukan kaka eni-ni, ma omako oyeco gin ma kiketo iye cwit, cwit PK-ni okato pilu, ma polic bene obino ci gungiyo guneno kakare. I cawa ma wagamo lok angeya man, dano ma kiyako cente ki bote-ni kun kicelo kore-ni, kilaro kwede ki ot yat makwo kun daktari onongo tye ka tic i kome. Man pud nguru nguru gin ma otimme ki i citi me Gulu i nino 14 dwe me abic mwaka 2023 kun nongo wabikelo madwong ka wawinyo ki bot abili man Lakwed TV.